Na tym zdjęciu siedzę w restauracji z przyjaciółmi. Tu jest taka stara kobieta. We włosach ma kokardę czerwoną i pokazuje palcem, że tutaj na tym talerzu jest jeszcze jedna kanapka, którą trzeba zjeść. To była właścicielka tej restauracji. Taka bardzo ciepła osoba. I mam wrażenie, że ta babcia ma chyba około 100 lat, tyle ile dzielnica San Telmo. Mieszkańcy Buenos Aires bardzo chętnie zaglądają do tej dzielnicy. Po prostu tam się odczuwa jakąś taką fajną atmosferę dawnego czasu, jakiegoś takiego spokoju. A tutaj jest chyba najbardziej charakterystyczny plac i najbardziej znany właśnie dzielnicy San Telmo. On się nazywa Plaza Dorrego. To jest właśnie plac, na którym odbywają się wszelkiego typu happeningi, ale przede wszystkim w nocy są urządzane pokazy tańca tango. I każdy jeden mieszkaniec Buenos Aires, nawet ta babcia stuletnia, ochoczo przychodzą na ten plac i nikt się nie wstydzi zatańczyć tango. Buenos Aires, yo te canto Buenos Aires, cómo duelen los recuerdos con su gris melancolía. Buenos Aires, cuántas cosas te han cambiado. Si supieras cómo llora el alma mía. Hace poco que se fueron tus varones y son sombras tus guitarras y balbones. Por mi arranque de porteño, yo te canto Buenos Aires como nadie te cantó. No i tutaj właśnie na placu San Telmo w nocy przyszliśmy my posłuchać i zobaczyć tango argentyńskie. I ja pamiętam, że byłam bardzo zmęczona po całodziennym zwiedzaniu Buenos Aires. Usiadłam sobie przy stoliku. Solista zaczął śpiewać tango i oczy otworzyły mi się bardzo szeroko i podziwiałam cały czas przepiękną historię. Doce 24, telefonía sin temor. De tarde té con masitas, de noche tango y cantar. Los domingos té danzante, los lunes desolación. Hay de todo en la casita, almohadones y divanes, como en botica cocó, alfombras que no hacen ruido y mesa puesta al amor, y todo a media luz, es un brujo el amor, a media luz los besos, a media luz los dos, y todo a media luz, crepúsculo interior, que suave terciopelo, la media luz de amor. Tango to jest zawsze jakieś opowiadanie, to jest historia, to jest namiętność, to jest miłość. I okazuje się, że te wszystkie układy, które oni wykonują, są bardzo spontaniczne. To jest po prostu chwila. Oni słuchają opowieści, która płynie z melodii i płynie ze słów solisty. Proszę. Oni w jednej chwili potrafią przekazać taką energię, taką moc, taki żywioł. To jest i śmiech, i płacz, i jakaś rozterka. Po prostu teatr. Ja byłam zauroczona. Mnie dosłownie trzeba było wyciągać. To są amatorzy czy Nie, to są zawodowcy? zawodowcy, to są zawodowcy. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę, jeżeli tylko gra orkiestra tango, to tam przychodzą ludzie w różnym wieku. Tak jak mówię, nawet ta babcia stuletnia z dziadem stuletnim nie jest żadnym szokiem, że mają oni ochotę zatańczyć. Wręcz jest to bardzo mile widziane i co mi się bardzo podobało właśnie jeszcze obserwując tych ludzi, którzy tańczyli. Wszyscy byli bardzo ładni i bardzo klasycznie ubrani. Kobiety tańczyły w sukniach, przeważnie czarnych albo czerwonych, jakąś tam różę miały, nawet ta babcia stuletnia, jakąś różę we włosach, czy jakąś kokardę. To wszystko ma odpowiednią oprawę i turysta też jest odpowiednio ubierany. Chociażby nawet kobieta dostaje kwiat do włosów, a mężczyzna jakiś szal zarzuca i jakiś zakłada melonik. I tutaj proszę zobaczyć, jest
pięknie ubrana kobieta, która tańczy tutaj z panem. Kobieta myślę, że ma około 20 lat, natomiast pan ma gdzieś tak 80. Ale to zupełnie nikomu nie przeszkadza. I tańczą tango. Oprócz tego, że można zobaczyć tango, to właśnie można zobaczyć pokazy innych artystów, mimów, ale rzeczywiście tango słychać wszędzie, rozbrzmiewa ze sklepów, z kawiarenek i każdy, kto ma ochotę w dowolnym momencie, w dowolnej chwili może zacząć tańczyć tango i wręcz ludzie będą robili kółko, będą otaczali tą osobę i będą podziwiali ekspresję i to, co dana osoba chce wyrazić, bo to jest tango bardzo spontaniczne. Są tam jakieś figury, prawda, i trzeba je znać, ale każdy dowolnie sobie je może układać. Także interpretacja jest tutaj dowolna. Todas las noches oscuras de mi vida brillaron la luz de tu querer porque mi atas en tu límpida mirada mis ansias de andar quedan en ti porque endulzo con tus besos mi jornada mi bomboncito solo te sé decir déjame que te diga despacito bomboncito, bomboncito, dueña de mi corazón. Una vez más mi emoción, repetir la canción, milagro de tu amor y de mi amor. Déjame que te diga despacito, bomboncito, bomboncito.